E rima nā kaunihera i Te Matau-a-Māui ka tuku pōti whakaae, whakahē rānei, i te tono a te kāwanatanga ki te hoki i ngā kāinga kua pākinotia e te huripari. I raro i tēnei tono, ka ea i te kāwanatanga he wāhanga o te utu hoko i ngā whare kai te taumata mōrearea rawa, ā, ka whakawhānui hoki i ngā mahi whakatū aukati i te waipuke me te whakatika i ngā rori. Engari tērā te māharahara i te iti o te whai wāhi a ngā iwi ki ngā whiriwhiringa. Tata ki te ono marama nō te karawhiunga a Kāperiera e noho taumaha tonu ngā Māori i pākia. Heoi, kua whakaae te kāwanatanga ki te hoko i ngā whare i pākinohia ai i te huripari, ki te utu hoki i ngā mahi aukati i te waipuke. Ko aua pūtea he mea whakapaipai i ngā awa, kia kore ai ērā awa e waipuke anōtia, ā, he pūtea kia hokona i aua whenua rā kua, kua, kua wāwāhi ki te Category 3 nei, ā, nō reira, kei reira kē te, te nuinga o ngā moni. Ko ngā kaunihera o te rohe ka pōti ki te whakaae rānei ki te pūtea āwhina a te kāwanatanga. Engari kāre ngā iwi i te whai wāhi ki te pae whiriwhiri. Me taku whakahē i tērā āhuatanga nā te mea ko te nuinga o ngā whānau e noho, e noho waipuke nei, e noho wharekore nei he Māori, nē. Nō reira, ko tāku nei ki te Minita mō ngā take o Gabrielle, Minister Robinson, ko tāku nei ki a ia, e, kua hē tērā takunga, me noho tahi te iwi me ngā kaunihera. E 266 ngā whare i Heretaunga, i Ahuriri hoki kua tohua ki te taumata mōrearea rawa, arā, ki te taumata tuatoru. Āpiti atu ko ngā whare 100 i Te Wairoa. Heoi, he nui ngā nama hei pīkau mā ngā kaiutu rēti, ko tētahi ko te 800 miriona tāra hei whakapai i ngā rori. He nui ngā Māori kua raru nei tēnei āhuatanga, nō reira, E tika ana kia noho tahi te iwi me ngā kaunihera ki te kōrero i te kaupapa nei. Kai te rapu oranga hoki a Barber mā ngā kaipupuri whenua Māori i Tangoio, i Te Wairoa, i Omāhu, i Waiohiki. Whenua Māori, ture whenua, he kaupapa nō, he kaupapa uaua, nō reira kei te noho mai a tangata whenua mā me te kāwanatanga, kia tōtika ai ngā kōrero ki a rātou e pā ana ki aua whenua. Ka haere tonu ngā whiriwhiringa a ngā kaunihera hei te roanga atu o te wiki nei. Michael Kigley, Te Ao Mārama.